Esto es, pongámoslo a prueba. Ahí estás entrando. Ya voy a haciendo los... Saca baja la avioneta. Aquí vamos ya llegando a la pista. We might be able to buy the Oscars thing, but leave that to me, Ron. I'm sorry to ask this, but does your contact pay well for this kind of shipment? Because I've got those lawyer fees for the force and my selling costs. Oh, he pays. Better than any in this sorry country. That's good for you, man. We'll talk about the exact split when we're grounded, okay? All right. Hace rato ya lo había hecho bien y no sé por qué salió volando el avión otra vez. Aterricé a otro lado y bien y ya después explota. No le entiendo nada. Pero bueno, ya estás llegando ya a la pista. Voy llegando, pero espero que ahora sí me salga bien. No como las otras veces. Ahorita ve. Baja la pista de aterrizaje con el L. Ahora con el LB y el RB solamente los manejas. LB, LB. Chicos, estamos aquí en el avión. En verde como siempre. A ver. Vamos a ir aterrizando, aterrizando. Dice que apachurramos la... A ver, ya lo apachurramos. Ahí vamos. Ya ahora sí lo voy a hacer bien, Ya saqué. Ah, oigan, y ya descubrí cómo apagar las hélices. Un buen tiempo intentándolo, pero al fin lo conseguimos. A ver, ¡ay! Están abandonando mis hélices. Creo que ahora hay que ir a estacionar el avión. Hay que ir a estacionar. Espérenme, a ver. Voy a quedar aquí un ratito. Ahora sí ya voy a avanzar. Creo que tengo que ir a guardar el avión. ¿Dónde el avión? A ver, aquí damos la vueltecita. Creo que... ¡ay! Me voy a tocar. Uy, y RB se direccionaba a dónde íbamos a ir. I think that was adequate restitution for my síganos para el infinite otro range video. statue. Adiós. That was a mighty fine statue, Trev. That was a mighty fine piece of plastic shit. But there is no price for emotional attachment. I mean, you might forego your cut to alleviate my heartache. I might? Yeah, I mean, I...
I think that was adequate restitution for my impotent rage statue. That was a mighty fine statue, Trev. That was a mighty fine piece of plastic shit. But there is no price for emotional attachment. I mean, you might forego your cut to alleviate my heartache. I might? Yeah, I mean, I